Dongmukak Karbi Lammet Amei aro penta Karbi Lammet Amei amahang kethek arni katalondun. Kebeng kephan avepin pen Hemprek apharman hamphang asong New Delhi kepale. Lunsepo Alobo Naga lapen ari asangho atum Jubhu Sports Lounge along lun kabarju. Karbi Prime Time along pen neli Vilirban Kropi, kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon-ik tha birta angton pen. Kedamtang Theri niphai 24 arni adap porphai 10 apor Diphu Railway Station pen bang 500 armu Delhi an pangno ponlo. Delhi Safdarjung Railway Station along niphai 27 arni adap porphai 3 apor an ledamsi kedo kethak aboha aphan Kanjasdikom asong kesik pon ateng pen prekjam adim along boha damlo. Lumbajong, Bithung, Rongkhang lapen Singhason MAC constituency arat atum Hindu Mahasabha Ashram alongsi dodamlo. KSA lapen KARSA la songni aphan Vishwakarma Ashram aboha alongsi pathik ponlo. Lapu Langhin Socheng constituency pen anparta KRA, JACAS lapen KLNLF asong atum aphan Chowk Ashram alongsi adim pathik ponlo. Dima Hasao lapen Kanjasdikom atum Doctor Ambedkar Bhavan alongsi dodamlo. Diphu rongsopi pen niphai 24 arni kedam kelak keleng angbong niphai 27 pen 28 arni an nini an kesang arni pathik pon. Niphai 29 arni Ramlila Maidan along adap porphai 10 apor pen bang 500 arat atum dharna ingni ponsi arni tili 3 apor an ington ponpo. Puthot Karbi Anglong kachevangthuji aphan Delhi rongsopi pen adap porphai 8 apor an nangbarpo. Hemprek apharman kachesongdam korte ingjir atum Jangmi niphai 1 arnisi Diphu an nangleji. Pherangke atum aphan kepachini ateng ke Assam along kedo barim akhei pulote Karbi Anglong lapen North Cachar Hills arat atum ta isi khei barim thektiklo. La inglong hini arat atum Assam kachari asongtin asorkar aphan aron kachari along ketok Article 244A aphan ningkan 30 sose tovar kachelang angbong pensi thangbak ave monit akai along apor kepadam ale non anta asap akechun angthek avelang. Lasi non ephong akachesong along Assam government atum kekhamkhe kavedetji aphan kachiningri pon pado. Central kachari BJP asong japo atum kedamtang kelek ahut Karbi Anglong Dima Hasao kevang ahut kachechak alam hini ahavar arat atum aphan katengni kali puta kejong pon pado. Ingdeng 52 Karbi Lammet Amei amahang kethek arni Theri niphai 27 arni Dongmukak aro pen Lammet Amei arni katalondun abirta KAT News asai hem along birta nangle. Jaimek ateng pen adap porphai 9 ra achitim apor malom pen song alama ingthur ponsi Narlusuni Lammet ajaimek padopon. Dongmukak Karbi Lammet Amei aro amei phusar Khoyasing Ingti, chunbangsar Borsing Kro, chapbangsar Prabhat Teron lapen Karbi Lammet Amei Tirikam Amei klembangphu Lammet sar Joysing Rongpi atum chetongdunsi mei ardi dojot pen pachunpon. Anparta jirkrephli ahirjir hirsi pen an lamjir ta kachethanpon pado pusi birta long. Diphu rongsopi along kedo Executive Engineer Agriculture Karbi Anglong Division asai hem along Theri niphai 28 arni bang 33 ateran mate self help group atum aphan ador keme pen power tiller ihum hum akerap kepajirpon. EM Amarsing Tisso chepahemphu amei along CEM Tuliram Ronghang arideng pensi power tiller avarsai kelong aterang aphan keron pangcheng. Alangli power tiller keron alamjir along kedo-an a constituency aphan ta tractor ihum ihum ronponji pusi pachetak. Mei along Chairman Horen Sing Bey, Deputy Chairman pen chenglok pen an EM, MAC Agriculture saikam Engineer Ramsing Hanse, saiphu Mohesh Raibongsi pen chenglok pen an kethe keding atum chetongdun. Subsidy জৰিয়তে আমি power tiller দিয়া হৈছে। আৰু Non malomso apor aphan dhin apharman birta mangtumonik sena. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near Essar Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non kephere tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dina mo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan Block Mondol Mohila atum chepatirpi ponsi Sarupathar MAC constituency angkang Sarihajan Left Wing Hanjanglangso LP School along formation of Mohila Bahini Committee keseng amei kangni. Riso Ingti pen kacharipon amei along mei kepha lamthe klardak pen Sangpi Kakrong Hansepi pensi jaiponlo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun State Council a member Soneswar Mech, Bokajan Block Mondol Mohila amaiphi Sangpi Kakrong Hansepi, Bokajan Block Mondol Mohila klembangphi atum Manai Ronghangpi, Protima Timungpi pen chenglok kethe keding atum chetongdun pen mei along ardi pidun. Mei along BJP Mohila atum kachepangtang pon nangji alamthe pen chenglok ongdung alam chethan chimum pon pado. Labangso amei along bang 30 klembangphi atum aphan ingvai ponlo pusi birta pachini ponlo. Jubhu Sports Lodge along Lunsipo, Alobo Naga lapen Ari asangho atum pen Theri niphai 27 arni, arni kangsam apor ason ason alun keparjupon abirta nangle. Diphu rongsopi along kedo Jubhu Sport Lodge along Theri 27 arni kangsam Lunsipo, Alobo Naga lapen Ari sangho atum pensi ason ason alun parjupon. Jambili along pin-an keprekjek kecho kejun ahormu haihui ta kejorji aphan kelan padopon. Karbi Prime Time abirta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.